Menurut awakmu Maiyah iki kaya NU ta gak? Kaya Muhammadiyah ta gak? Nek ngelompok ngene iki tausiah ta duduk? Iki mau idho hasanah ta duduk? Iki istighosa ta duduk? Padha ta gak karo sing wis-wis sing wis ana-ana iku? Gak padha. Nah, orang tidak bisa berpikir bahwa ini bukan seperti yang lain-lain dan tidak seperti yang kemarin. Jadi ono sing kritis nang Maiyah. Gaya apa aku melok Maiyah wong gerakan sosial ya duduk, revolusi politik ya duduk, grup torikot ya duduk lah ngono. Gaya apa aku melok Maiyah kan gitu. Apa meneh gak tertib, lanang wedok campur wandu. Katokan cekak suwek, tatoan, gimbal, sak piturute dadi situ iki cap apa pengajian koyo ngene lho. Sing ngarani pengajian niku nggih sinten? Niki mek arek-arek iki saking ngelake ndolek ngombe ndek kene gayatine karo pikirane. Ngoten tok to? Dan gak ono syaratnya, gak ono batese kudu ngene, kudu dari ngene, kudu santri, kudu iso maca Quran, gak ono kudu-kudu. Sing ono mek situk rene ancene golek sing luwih bener timbangane sing wis ono. Mek ngono tok to? Tak ngono. Oke, jadi ini bukan seperti yang kemarin, makanya Maiyah menghalangi dirinya poso ojo sampai dadi madhab. Ya ta? Ojo sampai dadi aliran sekte apa meneh rek? Ormas, apa meneh parpol, ya toh kita semua tidak menjadi. Nah, saiki ayo diukur. Urip iku lak mek pertanyaan butuh jawaban, problem butuh penyelesaian. Lak ngono tok urip iku ya. Menurut awakmu, misalnya biyen gurung merdeka jawabannya adalah proklamasi kan gitu kan. Mari ngono ana pertanyaan. Nah, saiki aku takon. Mari Orba, reformasi dan seterusnya iku menurut rakyat Indonesia iku iso jawab pertanyaan tak gak? Iso jawab pertanyaan tak nambah pertanyaan? Nambah pertanyaan. Iso menyelesaikan problem tak nambah problem? Iso memberi solusi atas masalah atau malah jadi masalah anyar? Nah, siapa produsernya, siapa subjeknya masalah baru ini? Nek politik sumber masalahnya parpol. Nek Islam sumber masalahnya adalah monopoli dan permakelaran Islam, Quran, Kanjeng Nabi sehingga umatnya gak mengakses langsung. Kudu liwat ustadz, kudu liwat kiai, lak ngono nek gak iso langsung kok. Mulane saiki orang tidak mengerti ukuran omonganku iku ojo dianggap kaya omongane Kanjeng Nabi. Nek omonganku iku gorong karuan bener iku jelas ta ya. Pokoknya selain Allah karo Kanjeng Nabi gorong karuan bener. Aku gorong karuan bener, MUI gorong karuan bener, ketua NU gorong karuan bener, ketua Muhammadiyah gorong karuan bener. Pokoknya selain Allah karo Kanjeng Nabi iku gak ono sing mesti bener. Tolong dicekeli. Sopo ae wis? Bah Tribuana Tunggadewi, Bah Sunan Kalijogo, Bah Ratu Sima, Bah Sukowidodo, pokoknya angger dudu Allah karo Kanjeng Nabi gurung karuan bener. Makanya solusinya adalah awakmu ojo nganut sapa-sapa kejaba Allah karo Kanjeng Nabi. Nek kon jek bingung, kamu jajal ngrungokno kiai-kiai gak masalah apik, tapi habis itu harus mengambil keputusan sendiri. Maka Anda harus berdaulat atas pikiranmu sendiri. Kalau kamu mengambil keputusan gak nunut restune Cak Nun. Yo nek rabi-rabi ya ojo. Aku direstui Cak Nun, kok nek kon pegatan aku sing salah. Lah ngono sih. Nah, jadi tolong kedaulatan diri masing-masing itu ditegakkan. Gawe keputusan dhewe. Wong kon meneh-meneh ditakoni ya dhewe karo malaikat iku meneh-meneh di akhirat. Lah ngono sih. Oke. Jadi
Kita tidak dididik untuk mengambil keputusan sendiri. Kita sebagai umat Islam, sebagai bangsa Indonesia, sebagai umat Kristen, sebagai siapa saja, tidak dididik, dibiasakan, dilatih untuk berdaulat atas hidup kita sendiri. Kita disuruh lewat maklar. Jelas ya? Mulane saiki awakmu ndek kene ya ngono, aku diwon maklar sembarang kalir. Urusan opo ya aku akhir-akhir iki? Aku nyebut Tribuana Tunggadewi itu mergo mari medayo nang omahku. Dan dia yakin bahwa dia itu Tribuana Tunggadewi. Padahal rohku kurang ayu nek Tribuana ngono aku. Ngono rek. Tapi kan tak terima. Jadi gini, salah satu sikap saya itu, aku bilang misalnya waktu dengan Menteri Perdagangan kemarin, Menteri Agama, kan saya bilang, loh, aku rene gak mergo aku setuju karo sampean. Aku rene gak mergo aku setuju presidenmu, aku ya gak setuju. NKRI aku ya akeh sing gak setuju. Begitu banyak hal ya, konstitusinya, bentuk kenegaraannya, sistemnya, undang-undangnya sangat banyak saya tidak setuju. Tapi jangan lupa, I love you. Aku cinta sama kalian semua. Gitu loh. Indonesia ini ibarat arek wedok wis kadung meteng. Kata diapakno? Dikiret. Wis kadung lahir kok ya apa? Yang namanya Republik Indonesia. Ya wis, saiki dikancani, muga ngancani ini kan ada banyak lapisan. Muga-muga pada suatu hari Mak Iyah ini bisa melok nambahi jawaban. Itu kan? Mergo sing wingi gak iso nambahi jawaban, sing ana iki, reformasi kaya ngono gedene. Nambah jawaban tak nambah masalah. Terus aku kok kon ngono meneh, moh aku. Kok kon revolusi, moh aku. Kok kon dadi presiden, moh aku. Sopo menteriku? Hah? Sopo menteriku, sopo gaeno kabinet wis. Sing rada aman dedek ngono. Kan gitu. Moh aku. Aku iki gak gelem lapo-lapo nek sing ngongkon aku duduk sing duwe aku. Nek sing duwe aku ngongkon apa ae tak lakoni. Aja meneh kok dadi presiden, dadi gelandangan aku gelem. Angger sing ngongkon sing duwe aku, sing duwe hak atas diriku. Nek gak aku ya moh. Upama aku gelem ngurusi Indonesia pada suatu hari, ku mergo aku sedekah, mergo aku tresno, mergo aku cinta. Tapi gak mergo aku ambisi. Wong gak melok nelek kok aku sing nimpali lho. Gitu mboten? Aku gak melok ngentut, aku sing kudu nyemproti. Enakmu dhewe ae. Kan gitu. Jadi maka Mak Iyah itu tidak berani menjadi ormas karena yang sudah ada ormas itu tidak nambahi jawaban tapi malah nambah masalah. Gak wani dadi mazhab wong sing garai gelut iku ana mazhab-mazhab iku kok. Kita mboten. Aja sampai awakmu terus mazhab apa? Najibiyah, gak usah. Apa wis karepmu wis. Gak, aja dadi mazhab. Mazhabmu dhewe-dhewe. Kan sembayangmu ya dhewe nang Gusti Allah. Masih akan sembayang jamaah tapi hatimu dhewe nang Gusti Allah, kita mboten. Jadi tetap jangan, saya akan menjaga kedaulatan Anda semua. Dan saya berkorban, artinya saya enggak masalah. Iki gak jadi apa-apa, gak masalah. Maka pertanyaannya adalah, yang akan saya jajaki adalah, Mak Iyah iki kira-kira wis rada njawab pertanyaan gawe uripmu dhewe-dhewe ta gak? Tambah keluargamu dididik. Tambah kiwa tengenmu lah, RT-mu, kampungmu ana sing wis luwih luas dari itu, pokoknya iso nambahi jawaban lak ngono sih. Nah, perkara sak Indonesia iso dijawab agak jawab kan tidak hanya tergantung kita, tergantung Indonesiane dhewe. Wong Indonesiane yo gak njaluk jawaban nang Mak Iyah. Masuk gini, Mas, tak kei jawaban yo. Wong dhek yo gak ro, jawaban apa? Ngono dhek. Wong dhek gak ndek pertanyaan no. Kaya ndek puisi niku malu. Itu ya. Oke, jadi teman sekalian, kita ini menjadi seperti ini terus jadi apa Mak Iyah iki? Manglak wis diomongno gilingan, Mak. Wis diomongno. Terus mari ngono metu teko gilingan Mak Iyah dadi apa?
Targetnya apa Mak Iyah ini? Aku ditakoni ngono. Ya targetnya cek kontakon niku mang. Nek aku gak nglakoni Mak Iyah kon gak takon targetnya apa cak? Agendane apa cak? Gak duwe agenda. Aku tak kandhani kon rek ya. Nek kate gawe ormas jelas to. Segmene iki, ideologine iki, prinsipe iki, sehingga nanti aplikasi ADART-nya ini, ya toh, jelas ya. Wes, katanya nggak parpol jelas, biayanya saene, tujuannya pemilu dan seterusnya jelas. Katanya nggak warung jelas, opo sing didol rek, sate kerang, opo jelas semua. Nek Mak Iyah ono rencanane ta gak? Aku takon, sampean kabeh iki lungguh ndek kene pirang jam? Ya dihitung ta. 6 sampai 8 jam. Ya. Dan ini terjadi di sini, tok apa juga di tempat-tempat lain. Tadi malam di Magelang itu gak 6 jam. Sepanjang acara udan. Dan gak ono sing minger. Gak ono sing peduli karo udan. Ya keloncom sak jakete sak kaose salaman jajariku apa jenenge payone iku lang trocok yang sebaris iki lho. Ngono iku ya ndek nisore arek-arek karo salaman iki. Wani aku ngerencanano ngono. Ayo kita bikin Mak Iyah 8 jam. Iso. Wani aku gawe ngono. Udano aku dilarang pulang. Wani gawe aturan ngono. Mungkin enggak Mak Iyah direncanakan? Mungkin enggak Mak Iyah di konsep? Mungkin enggak Mak Iyah di program? Kan enggak mungkin. Apa meneliane sing rada gak padha karo ndek jopo-jopo. Meneng cep masih karo anak arek cilik, ya tetep arek ya melo. Jam 3 kadang-kadang ya melo antri salaman, ya toh. Arek cilik sing apa sing dirungokno arek iku, Mas? Lah ngono. Nah iya, tapi kan di sini kita dibukakan dimensi bermacam-macam loh. Sing ngrungokno lak gak mek kupinge tok. Sing ngrungokno gak mek pikirane tok. Atine iso ngrungokno, nuranine iso ngrungokno, urat sarafe iso ngrungokno. Pendengaran itu begitu luas, begitu banyak dikasih oleh Allah. Nah, sekali lagi, jadi Mak Iyah iki wani tak gak ono wong gawe Mak Iyah ngono. Bikin simpul. Di 53 tempat wanita gak, aku gak iso gawe Mak Iyah. Jadi menurut awakmu aku iso tak gak gawe Mak Iyah? Gak iso gawe. Ya apa carane ngatur arek kok wong saiki aku ndek pentas karo Kiai Kanjeng ndek India, ndek negara India iku paling pol 2 jam iku wis nyengko. Di Belanda pernah 4,5 jam pernah. Ya, pernah. Tapi pisane ku tok. Nek liyane sak jam setengah, sak jam 3/4 paling pol. Di Australia, di Adelaide itu janjane penontonnya karpet terus tapi gedungnya wis kudu leren jam 10. Lah jam 10 awakmu lak cek kait. Iya, kait. Cek kait. Cek kait pemanasan. Kan gitu. Nah, iso ta aku nggawe acara ngelompokno arek sak Indonesia, sak dunya, sampai Korea, sampai Arab, sampai Malaysia, sampai endi-endi, sampai Jepang, sampai Australia. Terus tak kongkon nggawe program, ayo Mak Iyahan minimum 7 jam, wani. Gak mungkin toh. Jadi saya aku takon, banyak sekali teman-teman sekalian, udan nih lho gak leren. Wes, ndekku, ndek ndi, sing di Bukit apa iku? Bukit Jamur. Ndek Benowo, ndek Polinema. Sapa menungso sing iso gawe ngono iku? Iso ta? Tidak ada manusia yang mampu membuat apa yang Anda alami sekarang itu. Maka siapakah yang menciptakan Mak Iyah? Siapakah yang membuat Mak Iyah? Allah. Nek jaremu ya. Dadi nek ana wong takon, "Apa iki oleh-olehane Mak Iyah?" Ya takono sing gawe. Lah kok takon aku. Aku lagi gak ero sih. Aku ki mek nglakoni. Soalnya gak kober nglakeni. Lah nglakoni terus ya.
Kepedhok bojo ndek airport, sing cituk rene aku rono. Ngono terus. Apa urip kok ngelakoni tok ya ngono? Gak tahu. Seneng. Anggo digawe kata-kata ngono wae iki sing susah iki redaktur JTV. Diteleponi ono pengajian kuwi laki-laki barang. Niku senes pengajian niku menek blembing ngono. Oh kiai kok. Lho niku senes kiai niku Cak Nun. Ya cek gak gelem ngarani wong. Iki duduk pengajian, Rek. Iki mek arek-arek ngelompok kepingin dolek barang sing bener, kepingin dolek urip sing luwih apik, kepingin dolek masa depan sing seimbang. Ngono lho. Lho kapan tercapai nih? Wis tercapai. Pada tingkat individu, keluarga, dan komunitas-komunitas kecil. Nah, Indonesia ini gak gelem kok. Kita mboten. Tercapai, wis tercapai. Anggitmu kan iku longgo petong jam gak butuh keseimbangan. Tanah galak mereng ngene kan. Heh? Lak tegak gegermu ya tegak. Meripatmu barang lak seimbang sih. Jadi Anda sudah mengalami keseimbangan. Justru maknya itu hidup sampai berjam-jam kalau ketemu karena mereka Anda semua mengalami keseimbangan. Jelas ya? Nah, jadi teman-teman sekalian, sekarang kalau skalanya diperbesar, keseimbangan Indonesia, keseimbangan global, keseimbangan Jawa Timur, itu urusan yang agak lebih besar. Itu kita tidak boleh nyerotong-nyerotong, gak boleh nyelonong-nyelonong, koyok kene ki yo-yo wae. Wong yo gak dikongkon. Kan gitu. Kalau Allah pada suatu hari ngiring keadaannya, kan gak percaya nek Gusti Allah ngiring. Sapa sing nekakno awakmu iku kon dindi sampai tutuk kene. Arek SMP, arek SMA kah loro lho, pintere kaya ngono. Hati-hati aja niru aku kon nek kon niru aku kan keplak karo gurumu kon sesuk. Wong aku biyen ning kelas loro SMA iku ngono iku. Kalau memang Allah itu maha besar, tolong ciptakan Allah yang lain yang juga maha besar. Sehingga Allah yang maha besar itu tidak mengatasi ciptaannya yang juga maha besar. Guruku lak ngelundasi aku tiga ngene-ngene. Wah aku biyen rotok nemen aku biyen. Allah itu mbok terima kasih sama saya, ngono aku. Wah aku biyen preman rek. Guruku maksudnya gimana Nun? Kok Allah terima kasih? Loh saya mau diciptakan kok. Ojo ditiru kan ditaduk temen karo gurumu kan. Wong aku tau dikuaplok guru iku mergo tak apusi. Aku teko gubuk Pak nyun sewu Pak aku arep nggotas ngene iki. Saya tadi menemukan pistol, Pak. Maksudnya di jalan tadi pistol, waduh ya sudah daripada diambil tak ambil sekarang tak bawa. Waduh gimana ya Pak, ini kira-kira baiknya gimana ya? Diserahkan di kantor polisi apa di mana? Terus dia telepon ronorin. Wah ini kan bahaya Mas, ono pistol yang tidak pakai izin di sekolahan itu di tangan saya. Wah suwe prosesnya gini Pak. Jadi ini saya juga enggak mau Pak, ini saya mau serahkan kemana? Tolong diantar ini untuk fakta. Wah suwe kok mana di tolong dilebok nang kantor kepala sekolah, tolong kita lihat dulu nanti kita bawa terus aku wis nggambar pistol cuwilik nggak gubulkan nih terus tak lebok notas nyun sewu Pak jangan ada yang lain ya, tolong Pak kepala sekolah sama Pak wakil aja sama satu guru enggak apa-apa, lainnya jangan nonton ya. Terus ditutup jeglek, wes nyun sewu jangan marah ya Pak, ya jangan kaget. Ini. Aku ngomong. Wes, saya meneng aku. Mulane aja goblok-goblok nemen. Kayak medsos iku lak ngono, kayak pistol padahal ya mek gambar pistol lah ngono. Kon meneng ngono ayo. Ayo Mas. Aku gelek ngapus-ngapusi ngono iku aku. Oke ya, oke tak terus Titik. Ini saya sailingi rek ya jenenge wong kakean maklaran iku lho. Ya aku sing paling bingung ku nek ana arek lanang
nggawa bojone. Sakniki pun 8 tahun dereng meteng. Terus aku, terus karepmu aku dikon ngetengi ta ya apa lah. Ya apa karepe arek-arek. Sing jelas nggak kalimat. Kan kita di sini kan berpikir luas. Karena gini, sekarang kan penyakit kita kan 3C. Cekak, ciut, cetek. Sekarang enggak usah pusing. Yang penting Anda luas. Kenapa orang tadi malam itu antri? Arek maknya iku antri kene iki troco ndek ngarepe atape panggung, terus ndek kene apa jenenge? Ndek kene tenda kayak ngene iki tapi banyu trocok-trocok. Lah iku aku salaman di antara payon karo panggung. Dadi arek-arek iku antri karo kena banyu iku. Ngono iki kayak gak ono banyu. Wis tuweles kabeh. Wis aku ya toleran wis gak apa-apa, aku ya melok-melok terus-terus. Nek wong berpikiran sempit mosok iso nglakoni ngono. Bagi dia air hujan itu bukan sesuatu yang membuat dia tidak seimbang hidupnya. Hujan itu dipandang sebagai sesuatu yang dimensinya berbeda dengan orang lain memandang hujan. Sehingga tidak wedi loro, gak wedi masuk angin, tidak merasa itu adalah sesuatu yang buruk, tidak berpikir negatif. Udan iki sapa ro iso gawe aku luwih sehat, meneh oleh rezeki sak piturute. Jadi dia berpikir berbagai macam kemungkinan yang luas. Nah, anak-anak maknya, teman-teman maknya terbiasa untuk berpikir luas. Dan aku gak usah pusing nek ana wong sempit macam-macam saiki cetek cekak. Aku takon, menurut hukum alam, nek kon ngingui wak banyune cetek, kira-kira ya apa masa depannya iwak iki? Utawa cekak, dadi kolame iku mek 30 cm kali 30 cm. Mi jaire gawedhe ngono. Kira-kira masa depannya ya apa iki? 2 dina jek urip. Mate. Ciut pisan. Dadi nek nglangi ngene gak ngene. Kayak kon lho mangan jagung ojo ngene tok, kadang-kadang ngene apa oh. Cek kreatif kon Lho nek perlu kon di kampung lomba makan jagung berdiri. Lho apik iku rek. Mesti suwen ngomong delok iki oleh murah. Ya. Dosa ta gak? Nyenengno ta gak? Tetep enak tak gak jagungnya? Lah iya gak apa-apa sekali-sekali 17-an kok bolak-balik menek jambe ae ngene iku. Iya toh? Menek jambe katik engko tumpuk-tumpuk sing ndukur dhewe dipelorot. Nah iku biasa arek-arek. Ya sekali-sekali mangan jagung nganggo ngadeg terus golek liya-liyane lah. Bal-balan gawang 5 misalnya. Wah, dialektikane kan luar biasa. Wis minimum 3 wis. Nek loro kan kene musuh kene, tabrakan. Nek telu kan strategi yang main. Jarno aja digiring kok ndek kene karet albok norono, kan gitu kan. Jadi strategine muncul macam-macam. Lho kan bal-balan ndek kampung iki kepengin dadi Ivan Dimas ta. Lah gak sih. Kon ro bedane bal-balan karo olahraga. Ro. Ayo saiki takon arek-arek ndek njobone mak ya. Iku olahraga duduk bal-balan. Mesti njawab mantangin lho. Oh, bal-balan iku olahraga lho. Mesti bantal lak ngono. Wong ancane mek cetek. Kan dibedani bal-balan karo olahraga. Nek bal-balan tujuane gawe gol. Nek olahraga tujuane cek sehat. Jadi masih ono gawange, masih ono musuhe, tapi tujuane adalah sehat, duduk menang. Nek bal-balan tujuane menang. Apa yang di bal-balan karo olahraga? Lho, sing iso mikirin awakmu tok. Mesti maksudnya piye bal-balan kok dibanding karo olahraga? Lah olahraga itu ya bal-balan barang. Bal-balan itu ya olahraga. Lho gak ngono, pikiran sampean iku ojo 3C. Dia bal-balan atau bukan, pingpong atau badminton itu tergantung tujuannya.
Nek tujuannya sehat dia olahraga, jadi tidak penting bal-balan atau tidak, pingpong juga boleh, melayu ya boleh, menek-menek ya boleh, lunjak-lunjak dhewe ya boleh, sakarepe sing penting sehat. Nek bal-balan tujuane nglebokno lak ngono. Kan ngerti keluarga bebojoan karo bal-balan. Bedane. Nek dikembangno meneh dawa iki. Apa persamaan sepak bola dan persuami istrian? Dan apa perbedaan antara sepak bola dan persuami istrian? Persamaannya adalah podo-podo kepengin nglebokno. Perbedaannya gawangnya situ ombo, situ ciut, itu kan. Kan latihan po, oke nek iku cek seimbang kon, gak gampang sambat tok ae. Gak payu sambat. Payu sambat. Endi arek emang? Lesu sambat, lesu ngantuk. Apa? Nek lesu gak iso turu. Nek wareg ngantuk lah padha ae lan. Wis ngene tak dudu situ. Kon sambat iku bahasa Indonesiane apa? Nah, saiki bahasa Indonesia nulung Didik. Mengeluh itu beda dengan mengadu. Nek mengadu gak apa-apa. Mat ketaken mat. Kebuken mat. Karena aduh mesti ngono to. Oleh tak gak? Mengadu itu boleh enggak? Mengadu itu alamiah. Mengadu itu enggak apa-apa, baik. Kayak ngentut itu, gak apa-apa. Sing gak oleh ngentuti kancamu. Ngempoki iku gak oleh sebab itu sudah aplikasi sosial. Gitu ya. Mengadu itu lain lagi kalau mengeluh lain lagi. Mengadu itu reaksi alamiah dari jasadmu. Tapi kalau mengeluh itu adalah kelemahan psikologimu, hatimu, jiwamu, pikiranmu. Nah, jadi sekarang ada beda antara mengadu dengan mengeluh. Wis dolekno dhewe ya. Mengadu tok ya jadi mengeluh nek iso. Gitu ya. Ini ya, jelas ya. Ini iso kok doleki dhewe. Akeh wong gak iso bedakno mengadu karo mengeluh. Nek mengadu iku ya apik. Aduh, bayangno kon diantem menenge gak lapo-lapo. Kon kesuandung sikilmu sampai pokak kukumu terus cangkemmu menengai. Rada gak normal arek iki ya. Kita mboten. Gak meso gak apa. Dikai dhuwit menengai. Ya, jelas ya, oke. Jadi ini saya sudah jawab. Sekarang saya langgapi dulu, baru nanti saya tambahin satu hal yang tadi saya bilang menyerah tadi ya. Menyerah tadi. Gimana apa ya pertanyaan di sini gimana? Oh, keseimbangan. Oke, ngene. Yuk kita kembali dulu, rekap dulu. Zalzalah itu kan dari kata idza zulzilatul ardu. Zilzalah itu pokoknya ketika bumi diguncang gitu ya. Jadi ini zalzalatnya guncangan, terus neraca zalzalah. Kita tetap harus berada pada pancang neraca meskipun ada zalzalah. Kan itu masalahnya. Nah, kenapa neraca? Karena ini takdir Gusti Allah. Wasama arafaha wa wadoal mizan. Jadi tidak bisa kalau tidak seimbang. Karena gak percaya gaya cagak gendera miring. Ini. Utawa gaya omah miring kabeh. Utawa numpak sepeda ngene terus kan. Jadi itu namanya keseimbangan. Nah, bahwa ada kontroversi, ini keseimbangannya pada tingkat apa, skala apa, bidang apa, segala macam, itu silahkan didiskusikan. Jadi misalnya nek arep ngomong pribadi, arek iki kurang seimbang iki uripe. Terlalu dilebokno ati sembarang itu. Mek ditinggal arek wedok sampai geru-geru. Ngono misalnya ngono ya, itu kehilangan keseimbangan. Gitu loh. Kan nek ditinggal arek wedok kan
Ya karek ngomong gak kurang arek wedok. Senek kepeksane wis wedhus dipupuri wis gak salah. Nah, jadi hati punya keseimbangan sendiri, pikiran punya keseimbangan sendiri, antara hati dan pikiran juga ada keseimbangan sendiri. Padha karo musik lho rek. Drum duwe keseimbangan dhewe, tapi antara drum karo gitar kudu ana keseimbangane, dan keseluruhan alat-alat itu juga harus ada keseimbangannya. Jadi keseimbangan itu berlapis-lapis dan dialektis sifatnya satu sama lain. Nah, sekarang masalahnya sing zal-zalah iki kedadiane ndek endi? Jare Pak Rahmat tadi, sing ngrasa iki ana guncangan lah awake dhewe tok, nek ndek njaba-njaba ya tenang-tenang aja. Tapi engko nek ana nemen-nemen ya mlayune rene meneh padha ae kan gitu. Nah, jadi monggo itu didiskusikan, itu dirembuk. Sebenarnya ngomongin wis, perekonomian kita seimbang enggak? Sebagai negara. Demokrasi kita seimbang apa tidak? Dari segala metodologi wis. Menurut Anda ini demokrasi atau bukan? Demokrasi apa kapitalisme? Pernahkah rakyat memilih pemimpinnya? Utamanya ya, sing milih lah parpol. Jajan sak pasar jumlah 1000 kan mek dipilihno jajan loro. Kelanding karo klepon. Lah ngono sih. Padahal sing duwe kelanding ya wong iku, sing duwe klepon ya wong iku. Kon milih gubernur sapa ae padha anune ya asal usule padha ae. Nah, jadi ada keseimbangan yang berdiri sendiri, ada keseimbangan yang berangkai dan dialektis, satu komprehensif satu sama lain. Dekat dengan Allah, dan hidup berpelayan yang baik. Nawaitunya hanya menghadiri undangan tahlilan saja, tetapi ternyata didapuk untuk memberikan ceramah. Itulah yang berlangsung tadi malam saat Cak Nun memenuhi undangan tahlilan 40 hari wafatnya istri Mas Kunchoro. Acara tahlilan diadakan di rumah keluarga istri Mas Kunchoro di Cupuwatu, Purwomartani, Kalasan, Yogyakarta. Mas Kunchoro adalah satu di antara orang di Indonesia yang nyantri kepada Cak Nun. Tampaknya hanya Cak Nun yang datang dari tempat yang jauh, selebihnya kebanyakan tamu adalah para tetangga. Suasana layaknya acara di desa, bapak-bapak warga dusun Cupuwatu itu mengenakan sarung, berpeci dan berjalan kaki menuju rumah Sohibul Hajat. Ada pula tentunya yang mengendarai motor. Usai rangkaian tahlilan dan doa, menyadari kehadiran Cak Nun, pembawa acara memohon Cak Nun untuk berkenan menyampaikan ceramah. Semula diminta pula memimpin doa, tetapi Cak Nun menolaknya
Kula mboten wantun donga kalah tuwa kalih mbah kaum. Saya nggak berani memimpin doa karena kalah tua dengan mbah kaum, ujar Cak Nun. Alasan Cak Nun ini serangkai dengan satu penjelasan beliau di dalam ceramah itu mengenai kiai. Kiai yang ada di desa atau di dusun dan hidup bersama masyarakat sehari-hari dalam rentang wilayah yang memungkinkan mereka saling mengenal dan dekat adalah kiai yang otentik. Cak Nun lantas mengenalkan kepada hadirin beberapa perbedaan antara pengajian, pengkajian, mauidhah hasanah, dan tausiah. Juga tentang beda antara kiai ceret, kiai talang, dan kiai gentong. Saya bukan kiai gentong, wong saya tak punya apa-apa sehingga tak bisa diciduk isinya. Saya juga bukan kiai ceret. Saya suguhi Anda kopi, ternyata bisa saja yang Anda butuhkan adalah air putih. Ketika naik ke panggung, yang saya bawa hanyalah cinta saya kepada jamaah atau masyarakat yang nanti akan memancing hidayah Allah entah berupa apa, dan itulah yang akan saya sampaikan. Semua yang dikemukakan Cak Nun itu bersifat membukakan saja kepada hadirin hal-hal sederhana yang mungkin tak dirumuskan atau dipelajari orang. Karena tahlilan di dusun, pemandangan yang tampak berbeda dengan maiyahan di lapangan atau alun-alun. Ini hanya di teras dan halaman rumah, dengan jumlah orang tak lebih dari 150 orang. Sangat kecil tetapi enak dan ngempel, padat. Meskipun hadirin duduk di kursi, Cak Nun pun terlihat lebih ringan beban pelayanannya. Warga dusun Cupuwatu itu tergelak tersenyum setiap kali Cak Nun memberikan contoh yang lucu dan membuat mereka tersadar akan hal-hal yang barusan diulas dengan view yang lain. Walaupun tak lama, sebenarnya banyak poin yang dikemukakan beliau. Tentu saja ada pengaitan atau pengambilan contoh dari situasi-situasi politik nasional hari-hari ini. Di antara muatan-muatan ini, mulai dari pentingnya sikap waspada, jangan-jangan yang kental benci itu justru baik buat kita, atau sebaliknya yang kita suka malah tidak baik buat kita. Empan papan tentang keterbatasan sebagai sesuatu yang perlu disyukuri, telinga tak bisa mendengar isi hati tetangga, ketidaktahuan sebagai landasan iman, sikap ilmu modern terhadap ketidaktahuan yang menganggap tak ada apa yang tidak atau belum diketahui. Tentang tak perlu tahu apa sebaiknya tak perlu tahu, tak perlu ngotot tahu detail-detail pada sejarah yang sudah sangat lampau dan tak mungkin ada acara untuk sampai ke sana. Dan mengenai kenyataan Allah sendiri yang memberitahu sedikit mengenai dirinya. Dalam situasi ketidaktahuan dan pengetahuan yang menjadi batas manusia, Cak Nun berpesan kepada bapak-bapak yang hadir, yang penting kita cerdas, dekat dengan Allah, sayang sama anak istri, dan hidup bebrayan dengan tetangga dengan baik. Sempat pula Cak Nun mengurai sedikit tafsir atau tadabbur baru mengenai ayat, Ya ayyuhal mudatsir, wahai orang-orang yang berselimut. Bagi beliau itu bukan orang yang tidur yang Allah seru,
melainkan orang yang hidupnya seperti selimut, yaitu tidak punya anatomi dan konstruksi. Usai menyampaikan ceramah ringkas itu, Cak Nun turut menikmati hidangan makan. Nasi opor ayam, tak seperti acara di kota-kota, suguhan makan diantar satu persatu oleh beberapa pemuda. Bagi atau nampan kayu berkapasitas 4 piring, mereka bawa ke para tamu yang duduk dan diberikan dari satu ujung dan diulurkan ke sampingnya sampai merata. Kalau melihat seperti ini, saya optimis nanti pasti ada remaja-remaja yang kembali di desa yang mau menyuguhkan makan seperti itu. Kata Cak Nun kepada 1-2 orang di depannya, yang asik berbincang dengan beliau sembari menikmati suasana makan bersama. Yang paling membedakan dari apa yang selama ini beliau alami adalah tak ada yang meminta foto bersama beliau, hanya 1 orang saja sepertinya. Jadi agak enteng, bapak-bapak yang ikut tahlilan itu tampaknya memang tidak membawa gadget, karena niatnya tahlilan, gadgetnya ditinggal di rumah. Mereka tahu kapan perlu bawa dan kapan tidak. Saat pembawa acara menutup acara, bapak-bapak itu segera pulang serentak. Tak ada yang pulang di tengah acara dan di tangannya sudah tertenteng 1 plastik kresek putih berisi 1 kardus jajanan sebagai oleh-oleh bagi keluarga di rumah. Mereka juga membawa pulang pesan-pesan bersahaja dari Cak Nun.